lang magbihis dahil okay na sa sand at polo. Pero ngayon nakatodo, para kung dumating ka sa party, yeah. Baka gumana yung pagpapapansin kung sakali, yeah. Binabago ang iyong mga ngiti at ang ganda mo pa rin, oh God. Girl, I've been loving you since day one. Noon pa lang, alam ko na ikaw na yun. Kaya kung pagbibigyan mo sana ang isang iyong sana, gagawin lahat if you wanna. Cause I've been loving you since day one. Youngster na I'm a big boss, pera nakagoma. Two sprays bago lumabas, maaroma. Dama mo sa ora, malakas, walang boka. Bolen ako kahit walang bola. Yung pananamit na pakayabang sobra. Talagang sa'yo na lang di makaporma. Kahit ano pa yung suotin ng mga bling. Sa mata ko makinang ka pa rin. Kaya nakasalamin, nakatingin. Di halata, kakatingin. Yung pagtingin ko lumala. Hirap kontrolin talaga na di ko madama. Lalo na pag nandito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bullshit. Dahil dyan, meron kang 5 pitik with soft moves. Hi Tia! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Basta Tia, always good health lang Jud for me o amping kanunay sa mga lakaw. Thank you kayo nga kailat ta nga bat gamay bat basta thank you always Tia ha sa mga past na hatag like bang Chan, Jang, thank you kayo, thank you Tia, I love you so much, I miss you, and happy birthday. Basta, Tia, ay kalimot, nadari ang link sa flower base. Happy birthday! Happy birthday! Hello, may gabi sa tanan. So na ako'y trivia about the name na Donna Bell. So Donna means lady, Bell beautiful. So beautiful lady na nag-reflect jud sa personality ni mo Bell. Not only you are beautiful physically, but most importantly, you are beautiful inside. Kaya nga naman, dako kay ko pasalamat Bell, especially sa katong nahitabo sa imong mother, ni Madam Zu, no? Na nag-sacrifice jud ka not only financially, but also sa imong pag-take care sa imong mama. In fact, ay imong travel that time na cancel jud mo. Salamat jud kayo kami nagpasalamat mga iyaani mo. So whatever life throws at you, so remember na alam yung mga iyaani mo nga anda mo dumog sa imong mga kalaban. Ay, joke lang. Na alam niyo nga mutabang kanimo. And then I'm praying na good health. So, minusan to na to ang inom-inom, no? Yes, I'm praying for that kay lawas ang kapital. And then, padayon lang yun sa imuhang mga pangandoy, sa kinabuhi, para sa mga anak, Bel. Bata pa kay ka. Bata pa ka. Daghan pa kag pwede mabuhat. So, padayon lang sa imong mga pangandoy sa kinabuhi. Happy birthday, 28th birthday, Bel. I hope you enjoy your day and the rest of your special day. Just enjoy. God bless. Hi Don, happiest birthday ate ko. Wish ko lang sa mong birthday is as usual more blessings to come and good health. Wish ko lang para sa imong birthday Don is unta makuha na nimo tanan ng imong ginampo o tanan nga imong pangandoy sa kinabuhi. And hopefully ma-align na ka sa sa mga plano sa Ginoo sa imuha, and I hope pod nga dili ka kapuyon sa pagpurso sa imong gusto sa kinabuhi ug sa imong mga goal. And padayon lang Don sa kung unsa ka kamayong tao karon kay dako kang blessing sa kung kinsa tong nakapalibot sa imong gyud. Ato lang Don, thank you for everything. God bless always and more birthdays to come. Hi Belle, my ever beautiful pinsan. It's your special day. Happy birthday. I wish you all the best in life and may God bless you always. I know that you are a strong woman and you are always there for your family. Daghang salamat sa pagsabot permanente sa imuhang pamilya, labaw sa tanan sa imuhang mama and sa imuhang mga igsuon. You are always kind to them, so just keep it up, and I know that
napay daghang maabot nga grasya sa imuha. Just keep on praying and always trust God. I love you always and happy birthday. Happy birthday, Mami Donut. Igiling-giling, igiling-giling, igiling mo ang katulad ng kata. Ay, Hi Ate Donna, happy birthday sa imo po. And first of all, masig dili ko nimo ma-remember or ma-recognize ako day si Kel, classmate ni Ate Kaiza, and namiti ka tong nag-shota ninyo sa balay nila Ate Kaiza, and medyo ko to makalimtan na ningong kag mahilis na lang ang eyes wa pa na ko nainom ang Red Horse. Basta mo to. And ako ma-wish lang si mo is more birthdays to come and stay pretty. Kay gwapa jud kay ka inside out Ate Donna, labi na tong sa picture nimo, photoshoot di ay na red lips kayo is giving. So happy birthday Ate Donna, I'm looking forward to see you soon. Charing. Bye bye. Hi Ate Donna. Happy birthday Ate. Wishing you all the best on your birthday. Love you. Hi Belle! Wow, today is your special day. Wishing you a happy birthday, a good health, a peaceful life, and many more wonderful days to come. I regret I'm not being there to see you blow out your many candles now on your cake. As I know, take a deep breath so all your wishes continue to come true. Enjoy on your special day, and may God bless you and keep you. Happy birthday! Happy birthday! Ang akong wish nimo day nga daghan tagaan pagkagdaghang katuigan sa imong kinabuhi, nga puno ka sa grasya ug gugma, panalangin sa Ginoo nga naa magpuyo mo nga malipayon uban sa imong pamilya. Manghinaot ko bil nga kini mga tuig nga moabot sa imong kinabuhi karon, anaa kanunay ang gugma ug grasya nga imong madawat. Kay ako malipay na kay kong magtan-aw sa akong mga pag-umangkon nga hayahay anaa sa maayong kahimtang. Og ayaw kalimti day ang Ginoo sa atong kinabuhi, kay kun wala siya wala gyud tay mahimo. I love you, happy birthday. Love you Belle. Happy birthday. I love you so much. Hi Tidon, happy birthday. Wishing you the best birthday yet, and enjoy every second and have a great year ahead. Happy birthday Ate Don. Wish you all the best po te. Shout out ate. Happy birthday, Gda. More birthday to come. Thank you. Hi, Ate Donna. Happy birthday. Kami na to days until now. Kaya wala ka baguhan yung kabuutan, te. Wala ako maingon. Kaya you're always there, willing to help. In times nga, need ka sa mga tao, no? But yun ako kaan. And also, believe ko sa mga sa tanan mga challenges nga naman sa kinabuhi. Never you get to give up. Te, karon yung birthday mo, I hope you enjoy it. Kay you deserve to be happy. You deserve all the goodness in the world. Kay sa tanang mga kuan, mga nagian, grabe jud, grabe ka fighter, grabe ka strong, independent woman. Kana lang. Hi, happy birthday, love you. Hi Donna, happy birthday. Wish you all the best and good health and more blessings to come. And thank you very much for your kindness, especially during my stay. Once again, happy birthday. Hi, in behalf of Alibay Wave Band, happy birthday to you, Donna Bell. More birthdays to come. Happy birthday to Donna. Wish you all the best and shout no. Happy birthday, Tia. You are an amazing mom and a wonderful friend. Wishing you all the very best in life. I hope one day makatapos ta ninyo with the kids. Kung nagdugay-dugay, hindi ta ninyo mawala ka banding. Enjoy your day. Bye-bye. I love you so much. Plastic ko yung si Kaiza ba? Tanaw wag jud ko. Padali-dali on yung greetings. Happy birthday, Ate Donna! Mwah! Don, happy birthday. So, stay pretty. So, padayon sa kinabuhi. I wish you all the best in life. So, God bless you. Enjoy your day. Happy birthday, Don. Happy birthday, Ate Donna! I love you! Mwah, mwah, mwah. Greetings! Happy birthday to you and to your family. Always remember to love your parents because they are the one who pregnancy for you. And always promote peace in order. Take good care of yourself. Study hard. We wish you a happy birthday. We wish...
Happy birthday, Donna. I wish you the best, and I hope to listen again your wonderful voice. Enjoy for everything. Bye. Happy birthday, Dono. Wishing you all the best today and always. Meanwhile, Ay kalimot, nadari ang link sa flower base.